2025 kum October tha ni 13 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun Khangtangthu khatna a lian 16, a no 8 pan 14, a no 19 pan 24. Topa tungah lungdam ko vun, ama i letna thangsah vun, ama i sepsate minamte tungah son vun. Topa tungah pawhna la sa vun, a lamdang a nasepsate son vun. Ama a i hisia lungdam vun, ama a biate theampo lungdam cin nuam ta hen. Huhna ngen tuhin Topa zuan vun, tatsat ngawlin ama bia vun. No Pathian i nasempa Jacob i suan le palte, Pathian i teal Israel i suan le palte awng, Pathian i na lamdang lahnate le a thukhennate phawk vun. Topa sia Pathian hi, a thupiahte sia leitung bup a tu hi. Pathian i mite tawm a Kanaan ngam ah khualmi suak uh hi. Amate ngam khat pan ngam khat, kumpi ngam khat pan kumpi ngam khat ah vak kawkawi uh hi. Ahi zong Pathian in amate kuamah in nengcipsak ngawl hi. Amate a dal tuin Pathian in kumpite hih bangin thu pia hi. Ka tealsa ka nasemte bangmah lawh heh vun, ka kamsangte thuhtha heh vun. Leitung bup awng, Topa tungah la sa vun. Ama i eite hong ngupna lungdamna thuphate nisimin thangsah vun. Minamte tungah a minthanna thangsah vun. Mite theampo tungah a nasep liante thangsah vun. Topa tungah lungdam ko vun, bang hang ziam cih leh ama pha a, ama itna in a tawntung kho hi. Khangtangthu khatna a lian 16, a no 34. Pathian tung lungdam ko. Canada-te le Saint Lucia tuikulh ngamte in Thanksgiving lungdam ko tawlngah ni sia October tha sungah vawt uh hi. Liberia-te in November tha kipat sawngin vawt a, America-te le Australia-te in November tha bo kuanin vawt hi. Ngamdang tatuamte ahi UK, Brazil, Rwanda le Philippines-te in lungdam kona ni ci thapiahna in zumkha ni ahi ngawl nite zang hi. Ngam khat bup i lungdam kona neikhopna in vangneina khat hi. Topa i ompuina, a dalna le kamciamnate lungdam kona tuin kumpipa David in Israel ngam bup kaikhawm hi. Tua puaikhamna in thuciamna thingkuang hong thetkih ceptena puai ahi hi. Pathian i lim le mial ahi thingkuang sia Jerusalem hong thet ciang Pathian ompuina hi a, mihingte in lungdam in lawpteh uh hi. David in Israelte lampui in Pathian i kepcingna tawh Canaan ngam a zawna phawhsah a, lungdam kona puai vawt in Pathian i a kamciam thumaanna tawh a cialcinsahna puai ahi hi. Thanksgiving puai na lawmte le innkuanpuite tawh na vawt ciang Pathian ompuina, hong dalna le hun bosa sung kamciamnate hong tunsahnate ngaihsutna tawh lungdam ko biahkhopna na vawt tu hi. Na tenna ngam ah thuneina tawh Thanksgiving puai na vawt zong, na vawt bua zong, eite khat simin hun la-in Topa tungah lungdam i ko thei hi. Ama in pha a, ama hong itna a tawntung kho hi. Pathian i ompuina, hong dalna le hong kamciamnate koi bangin na phawk ziam? lungdam kona koi bangin lahtun ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, lungdam kona thinpuah hong neisah in a, na vawtsate theampo hong phawhsah in.